Umbutho olawulayo uthi usebenza busuku nemini ukusombulula ingxaki yogwayimbo lwabasebenzi balombutho. Abasebenzi kwi-ofisi ezithile zalombutho badikwe iyokosa bebeka phansi izixhobo emva kokungahlawulwa. Isithethe se-ANC Mnumzana Mabe uthi ingxaki zemali kulombutho zibangwa kukunqaba kwenkxaso kwanemeko yoqoqosho phantsi kwe-COVID-19. It's not entirely factual to suggest that these problems are new under this leadership. The leadership of the ANC has always worked to resolve its own problems and ensured that it takes its staff on board in terms of how it is dealing with those challenges. Mabe uthi phakathi kwemiba abayiphononongayo ukuzisa uzinzo ngokwezimali embuthweni kukunyusa inhlawulo yobulungu balombutho. The ANC, like all other political parties, has been hardest hit by the kind of economic situation that we find ourselves in because of the COVID-19 pandemic. The TGO, the Treasurer General's office, is also working around the clock to make sure that we could be able to deal with this situation in a manner that responds to the plight of our own employees. Mabe ukwathe ukuvezwa kweenkcukacha zonxibelelwano olujoliswe kubasebenzi be-ANC zinzame zokuzoba umfanekiso wokuba iinkokeli zalombutho ziyohluleka ukulawula. Ukanti kwi-ofisi ze-ANC ePulukwane bekusetyenzwa ngokwesiqhelo njengokuba kweliphinde abasebenzi beyifumene imivuzo yabo yakaJulayi no-Agasti. Here in the province, we do not expect much because we have not yet until now a challenge where we have not been able to pay the staff. I think we are still able to take care of our errands. Ukanti i-ANC sejongene nomnye umngeni njengokuba ilungiselela unyulo lorhulumente basemakhaya ngo-Okthobha emva kweengxelo zokuba lo mbutho uphanzile ukungenisa ngethuba amagama apheleleyo abagqatswa babo. Konje i-ANC ifuna inkundla yonyulo iphinde ivule ubhaliso lwabagqatswa.